aleyküm, sayğı dostlar! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması. Ve men can yürekten epiñizni selâmlayım. Men özüm degil, bugün bizlernen beraberlikte yayınımızda Kökköz çalğı taqımı iştirak etecek. Hoş keldiñiz, aytam sizge. Hoş keldiñiz. Ve yolbaşçı olaraq Alim ağa bugün bizde. Alim ağa, işte, nasıl deñişmeler olıp keçti? Endi Kökköz çalğı taqımı bizlerde olğan edi o zamanlardan. Deñişmeler naz oldı? İşte, yene bardıq evde, yene çalıştıq, yañı programma azırladık. Mına keldik, qısmet olsa, körsetecemiz halqqa özümizniñ programmamıznı. Öyle işler. Alim ağa, ya bugünki yayınımız devamında, işte, bizde Yırla sazım programmasında daa yazılmağan, ATRde yañğıramağan yırlar olacaqmı? Menimce, şu Doğğan yerim türküsi daa yañğıramadı. İşitmegen edim men. O türküni men keçken sefer aytqan edim, çoqusı türkülerni anamdan ögrendim, rametli anamdan dep. O yırlay edi böyle, Doğğan yerim Körbeküldir dep. Men de onıñ içün endi başqa köylüler belkim bilseler de bağışlarlar, Doğğan yerim Körbekül dep yırlacam. Çünki menim uruqlarım episi Körbekülli, onıñ içün bu türküni öyle yırlacam. Anamdan ögrengenim Bekim sözleri belki başqa. Yoq, Fevzi ağanıñ toplamlığında baqqan edim men, anda doğğan yerim başqa bir sözleri, no, iminno köyün adı yoq. No, men ögrendim işte, balalıqtan anam böyle yırlay edi, Doğğan yerim Körbekül dep, onıñ içün öyle yırlacam, qısmet olsa. Pek güzel. Ve Ruslandan soramağa isteyim, Bağçasaray dolusı bizde birinci olacaq. Bu da, ğaliba, yañğıra, biz daa yazmağan. E, biz mına epimiz oturıp, işte, balalar, nasıl dolu çalacamız? Anda Yırla sazımda adet oldı, başlanışı doludan başlamaq kerek. Soñ epimiz böyle dolu baqtıq, çoq dolular bar, işte, a bu Bağçasaray dolusı dan sizde mında yañğıramadı. Onıñ içün biz epimiz oturıp, davay bu güzel dolu, güzel neme dep çalayıq dedik, işte, bugün qısmet olsa sizlerde. Sizlerge de tamam lâyıq, işte, köz çalğı olğan soñra, Başsaray dolusı. E, qıymetli dostlar, keliñ, işte, diñleyik birinci nağmemiz, endi böyle kiriş nağme, Bahçisaray dolusı. Bahçisaray dolusı edi bu, qıymetli dostlar. Alim ağa, işte, bu eski doludı, e? Evelleri de çalğıcılar çala ediler. Anda Özbekistanda yaşağanda şu Bahçisaray dolusı, Kezlev dolusı, şularnı çoq işite edik bizler. Başqa böyle. Episi dolular Qırımnen bağlı edi, doğru? Episi regional, er bir regionda özüniñ dolusı olğandır, ebet. Onıñ içün bizler Bahçisarayda yaşaymız, mına Bahçisaray dolusını çaldıq. Ve şimdi tamam biz siz aytqan bu Doğğan yerim yırına keldik. Anañız yırlay edi, ne va, ömür arqadaşıñız, anañız, Anam. ne vaqıttan işte aqılıñızda bar anañız yırlağanı? Men özümi bilgenimden berli işte meni anam yırlay edi. Professional yırcı degil edi, amma pek böyle uydura edi türküleri. Men keçken sefer de ayttım, rametli çoq türkülerini anamdan ögrendim. İşte aytam da, bu Doğğan yerim türküsinde, bizler yaşağan yerde, Bulunğurda çoqusı körbeküller edi. İ böyle bir oturışlar olğanda, yırla Fadime bir Doğğan yerim dep ayta ediler. Anam Doğğan yerim Körbekül dep yırlay edi. İşte öyle de qaldı meni aqılımda o türkü. Ya Alim ağa, başqa, bilmeyim, ustalarnıñ icrasında, başqa insanlarnıñ icrasında? Yoq, işitmedim. Eşitmediñiz? Yoq, daa bu yaşıma kelip başqa bir. Yırlağan adam işitmedim bu türküni. Bilmeyim, belki böyle professional artistler bir yerlerde yırlaydır. No, o vaqıtları işte qaytarma kele edi, bir vaqıt işitmey edim bu türküni yırlağanlarını. Toylarda da işitmey edim, kimse nemetmey edi işte. No, meni aqılımda pek nemetip qaldı bu türkü. Şunıñ içün balalarğa dedim, bu türküni bir yırlayıq. Elbette, pek meraqlı, menimce, seyircilerimizge de meraqlı olur. Keliñiz, endi Diñleyik bu yırnı, qıymetli dostlar, Doğğan yerim yırı Alim ağa Ahmedovnıñ icrasında. Doğğan yerim Körbeküldir, Hayalı taşlı. Doğğan da yerim Körbeküldir, Hayalı taşlı. Şu hayalardan aqqan da sular, Anamnıñ közyaşı. Şu hayalardan aqqan da sular, Anamnıñ közyaşı. Bolnitsaya hasta da tüştim, Qapuya qarşı. Bolnitsaya hasta da tüştim, Qapuya qarşı. Bir onmacaq dertleri buldım, Cümle alem şaştı. Bir onmacaq dertleri buldım, Cümle alem şaştı. keçmez. Altı aydan oldı bu hastalıq, Menden de keçmez. Dohturlarnıñ ilâcları faydalar bermez. Dohturlarnıñ ilâcları faydalar bermez. Şu qayalardan aqqan da suvlar, Anamnıñ közyaşı. Şu qayalardan aqqan da suvlar, Anamnıñ közyaşı. Diñledik bu yırnı, qıymetli dostlar, kerçekten de em sözleri de acınıqlı, manası da böyle pek teren. Alim ağa, añlağanıma köre, bazı bir sözler bar diger yırlarda da rast ketirme mümkün. Aslında halq yırlarımızda böyle al sıq-sıq rast kele. Türküde Badem terekte bar öyle bir-eki sözleri bar, andan men özüm böyle analiz yapıp baqtım, anda da bar böyle. İşte, duyula halq toquğanı ve sevilgen, ğaliba, beyitlerni bir yerge topladılar. Bir yerge toplaydılar. Bir beyit andan, bir beyit mından, belkim kim nas istey, işte, öyle o vaqıtları öyle olğandır, belkim, Ridvan bey. E, şübesiz. Nevbette bizde şeñ bir yır. Men añlağanıma köre, Ruslan pek seve bu yırnı. E? Ne içün? Güzel, böyle şeñ türkülerden e, bir dane o da. Az icra etile o türkü, Ridvan bey. Men de onı pek sevem, doğrusı. Halqımıznıñ bir neme türküsi, amma az icra, icra eteler, işitemiz, no, böyle aranjirovka, estrada nemesinde, a böyle folklor icrasında işte pek az ola, belki işitmeyik işte anda-mında. İşte bugün bizde işitmege imkân olacaq, qıymetli dostlar, bu efsaneviy Ayşem yırı aqqında biz söz yürsettik. Doğrusını aytqanda, menim de sevimli yırlarımdan ve şimdi onı beraberlikte diñleymiz. Ayşem, sendek saçlar mende olaydı. Ayşem, sendek saçlar mende olaydı. Saçları senden, taraması menden, Ölerim ayrılmam men senden. Saçları senden, taraması menden, Ölerim ayrılmam Ayşemden. Ayşem, sendek eller mende olaydı. Ayşem, sendek eller mende olaydı. Elleri senden, bilezligi menden, Ölerim. Sürmeçigimden Olerim ayrılmam men senden Közleri senden Sürmeçigimden Olerim ayrılmam Ayşemden. Mına böyle şeñ bir yır, qıymetli dostlar, şeñ duyğular bizim yayınımızda Yırla sazım. Ve hatırlatam, bugün Kökköz çalğı taqımı bizim musafirlerimiz. Alim ağa, biz işte birinci kere siz bulunğanıñızda biz böyle talil ettik, oğullarıñız çalalar bu yerde, soñ diger aile azaları. Siz ne içündir mına siz bir özüñiz yırlaysız, balalarıñız yırlay, siz ayttıñız, anam maña ögretti çoq yırlarnı. Yoq, men de ögretem, no, Ridvan bey, balalarım v osnovnom, endi çoq qoşam bu sözlerim, olar restoran çalğıları, restoranda çalışalar yazda, olar ögreneler çoqusı, ebet, men aytqan türkülerni de ögretem olarğa, no, baba deyler, sizde yahşı çıqa, bizden baqqanda siz yırlañ. Böyle zemanaviy türkülerni olar yırlaylar, böyle estradnıy neme yırların, tatar yırlarını olar yırlaylar. Men böyle eski Qırım halq yırlarından işte. Ya aslında bilelermi bu halq Ebet, yırlarını? biler, ebet, bileler, Ridvan bey. Bilmese olamı, ögretem işte yavaş-yavaş repetitsiya yapamız, toylarda eki, üç ses olıp yırlaymız, o, öyle ola, no, endi mında men özüm yırlayım işte. Şimdi Alim ağa toylar mevsimi kene de yañıdan başlandı ve soramağa isteyim, biz çoq aytamız toylarda qırımtatar avaları, yırları yañğıramağa kerek. Siz çoq işte bulunasız toylarda, nasıl fikirler, deñişmeler duyulamı? Deñişmeler asla duyulmay, Duyulmay. Asla duyulmay, beter ola, no yahşı olmay. Men öyle özümce çıqaram neme özüme. Yıl-yıldan qayta oruslaşıp kite toylarımız, böyle doğrusını aytqanda. Osobenno mına bile köylerge barsañ, bir uzaq yerlerde, merkezden uzaq yerge çıqsañ, anda Daa da havflı. Daa da havflı vaziyet, e. Ve qırımtatar yırlarını siyrek. Siyrek, endi özümiz avle utanğanımızdan toqtatamız, biz deyik, mına bir-eki esli-başlı adamlar otura, olarğa bir-eki avaçıqlar, türküler yırlayıq, canları ağırmasın deyik, işte öyle etip yırlaymız bir dört-beş türkü, soñ yene de bizni toqtatalar, diskoteka ola, общий tanets, işte, öyle kite toylar. Biz bu mevzunı. Bilmeyim men, o qadar aytamız, mına halqımız er vaqıt televideniye, radio vastalarında aytalar, böyle yapmaq. Olmay, Ridvan bey, öyle şeyler olmay. Bu mevzunı biz devam eterik da, şimdi ise mına böyle, tamam, hartlarımız sevgen yırlarından Hasta göñlüm, bu, birinciden, onıñ icra etilüvi da pek qıyın, añlağanıma köre. Qıyın, ebet, eski türkülerden bu, bilmem, nasıl çıqacaq mende, anca işte şu türküni yırlacam. Balalar begeneler siz yırlağanı. Şimdi biz diñlermiz bunı, qıymetli dostlar, Hasta göñlüm kene de Alim ağa Ahmetov icra etecek. Hasta göñlüm yatmaq ister. Dülber seniñ tiziñe. Bu güzelim gider. Bir kün Soñ kirersiñ sözüme. Ağlatma, yare, seni dostumnı. Duşmanlarım külmesin. Hasta köñlüm iç de külmez. Alımdan kimse bilmez. Yüreçigim parçadan parça, Üstü örtük körünmez. Ağlatma, yare, seni dostumnı. Duşmanlarım külmesin. Hasta göñlüm yırı bağlaması ile yañğıradı yayınımızda. Alim ağa, men, işte, yırlar aqqında ayttıq, lâkin nesi quvançlı, Ruslan dareni yahşı çala. Milliy çalğı aletlerini, demek, menimseyler yavaş-yavaş, doğrumı? Men keçken Siz zorladıñız. Sailde aytqan edim de, bir dareme 30 dane mıq qaqqan edi dep, ondan soñ başladı qadrine yetmege. Dareni qadrine yetmege. Ve busı çoq güzel. Nevbetteki yır, Ruslan ayttı, mahsus Kokkos ansambli aqqında yazıldı, e? E, biz o sefer sizde olğanda biz özümizniñ birinci albomını sizge taqdim etken edik. Anda Kokkos türküsi bar edi. Onı bizge, mına, episine tanıq olğan Dilâver Osmanov, Dilâver ağa Osmanov yazıp berdi. Bu türküni asasiy mına bizim ansamblimiz içün Kokkos türküsi dep aytıla. İşte, onı bugün sizge taqdim etmege isteyik. Ve kim yırlaycaq, Alim ağa? Ruslan özü yırlaycaq. Ayttım, böyle neme türkülerni Ruslan yırlay bizde. Kokkoz yırı demek, qıymetli dostlar, aslında bizde yazılmağan bu yır, doğrumı? Yoq, yoq, bu özümizniñ. E, bu yır da ilk sefer ATR telekanalınıñ yayınlarında yañğıraycaq, premyera aytmağa mümkün, ve icra etecek Ruslan Ahmedov, qıymetli dostlar, keliñiz diñleyik. Bugün bayram, bugün toy, köz aydın bugün, Cümle cemaat toplansa, yaraşır bugün. Kökös çalğı taqımı oynap yırlasın, Aman, seyir etiñiz, dostlar, er kes şeñlensin. Kökös çalğı taqımı oynap yırlasın, Aman, seyir etiñiz, dostlar, er kes şeñlensin. Ay, kökös, vay, kökös, bugün hızmette, Ay, kökös, vay, kökös, soy-sop şeñlene. Ay, kökös, vay, kökös, bugün hızmette, Ay, kökös, vay, kökös, soy-sop şeñlene. Belbekniñ yaylasında kökösüm menim, Baba-dede yurtumnı candan severim. Uluğ Vetanımızda toylar yañrasın, Aman, ğur halqımız kelecekke ümütnen baqsın. Uluğ Vetanımızda toylar yañrasın, Aman, ğur halqımız kelecekke ümütnen baqsın. Ay, kökös, vay, kökös, bugün hızmette, Ay, kökös, vay, kökös, soy-sop şeñlene. Ay, kökös, vay, kökös, bugün hızmette, Ay, kökös, vay, kökös, soy-sop şeñlene. Hey! Ay, kokos, vay, kokos, bugün hızmette, Ay, kokos, vay, kokos, soy-sop şeñlene. Ay, kokos, vay, kokos, bugün hızmette, Ay, kokos, vay, kokos, soy-sop şeñlene. Aman, soy-sop şeñlene, soy-sop şeñlene. Kökköz bugün hızmette, qıymetli dostlar. Daa doğrusı, bugün bizim studiyamıznıñ musafiri, Kökköz çalğı taqımı. Biz yayınımıznı devam etemiz. Alim ağa, biz başladıq bu halq yırlar aqqında aytmağa, toylar meselesinde. Mına, evelleri bar edi şabaş, e, eski toylarda. Soñ sabağace ustalarnı tuta ediler. Şimdi o da yoq, o da yoq ve, işte, halq yırlarını icra etmege sıra da kelmey. Siziñ fikriñizce, belki bir yañı bir añane, adet kerek qoşma, bilmeyim, bu mahsus halq yırlar içün bir sımarış daqqalarımı, Bilmem, bilmeyim. mına yaqında bir toyda hızmet etken edik. Arasında demleri aytqandayın bir üç-dört türkü yırladıq. Onda bir aypay soñ, toydan soñ pek yahşı çalasız, balalar, şu eski türkülerin toy vaqtı yırlamaq kerekmi, onı toydan soñ yırlamaq kerek, dep ayttı. A toydan soñ kimse qalmay anda. Kelin-küyevniñ özü, çünki özüñiz de bilesiz, Ridvan bey, kelin-küyevge yol avası çalamız, şunen er kes çıqa kete, vsö. Eger redko, pek siyrek Qala bir dene, yarım dene sımarlaylar bir-eki türkü, işte, ola, öyle de ola, amma, no, menimce, şu toyun ortalarında bir obşiy tanısın tikaran qısqaça yapıp türkü yırlamaq kerekmi, başqa çare bilmeyim men. Yaki şu toy yapqan salonlardan azdır bir, ştobı bersinler öyle bir, bir saat, yarım saat, ştobı, çünki şimdi Bazı bir yerlerde 12 oldımı, vsö, toqtatalar, çalmacaz, oldı, on ekige biz keliştik. Soñ, bilmem, bu türkülernen, menimce, böyle kitse, yaqın ortada bu türküler de diñlemek Unutılır. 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 Lâkin bizde bar Yırla sazım programması, qıymetli dostlar, ve bir çoq Çalğı taqımlar kelip icra eteler, halq çalğı taqımları, aveskâr çalğı taqımları ve bizler episi bu yırlarnı yazıp alamız, elbette. Bugün, Alim ağa, men bilem, daa bir acayip yır, Dereler şuma-şuma. Bu da halq yırı, bu da siyrek icra etilgen yır. Siyrek icra etilgen yır, böyle aranjirovannıy estrada şekilinde işitemiz, bazıda bir qoyalar, magnitofonlarda bar, amma böyle Folklornıy nemede icra etmeyler işte, bilmem. Şunı bir yırlayıq dedik biz de balalarnen. Şun. Özüñiz sayladıñız, e, Ruslan, bu yırnı? E, nu, oturıp işte, baba, nasıldan türkü yırlayıq dedik. Öyle baqtıq, böyle baqtıq. Şimçik nasıl ansambl sizge mında kelse, olar staratsiya eteler yırlamağan türkülerin mında icra etmek içün, adamlarğa körsetmek içün. Onıñ içün biz de. Olmaq kerek. Onıñ içün biz de işte sayladıq. Bu yırnı sayladıq. Dereler şuma-şuma, qıymetli dostlar, Kök-Köz çalğı taqımınıñ icrasında. Dereler şuma-şuma, neler keldi başıma. Dereler şuma-şuma, neler keldi başıma. Daha neler kelecektir bu yaşlıqta başıma. Daha neler kelecektir bu yaşlıqta başıma. Şu dereniñ uzunı iç almadım buzunı. Şu dereniñ uzunı keçalmadım buzunı. Çoq yalvardım babasına, alamadım qızını. Çoq yalvardım babasına, alamadım qızını. Dereler aqmaq ile, Ne olur baqmaq ile. Çirkineler dülber olamaz, 1006 taqmaq ile. Çirkineler dülber olamaz, 1006 taqmaq ile. Kökköz çalğı taqımı edi bugün Yırla sazım programmasınıñ musafiri. Qıymetli dostlar, yavaş-yavaş ayrılğan vaqtımız soñuna yetip keldi ve soramağa isteyim Ruslan beyden, Ruslan, nasıl planlar daa bar? Keçken sefer bir disk taqdim etken ediñiz, bu sefer, işte, farqlı yırlar yañğıradı. Endi Kökköz çalğı taqımı ne üstünde çalışacaq ya da endi çalışadır belki? Nu, biz, qısmet olsa, bu sezonda isteyik yene bir dane özümizniñ yañı albomımıznı çıqarmağa, adamlarğa yene özümizni körsetmege isteyik. Biz onı satmaycamız, ep bir toyda, Alla qısmet etse, mına episine, kelgen musafirlerge episine bahşış yapmağa isteyik. İşte, mına, qolumızdan kelgen şeyni yapamız, adamlar bizni bilsin, sevsin, mına biz olar içün işleymiz, çalamız. Şükür Allağa, işte, ep bir şey yahşı olıp kite. İnanamız buña ve sizge muvafaqiyetler tileymiz, Sağ oluñız. Ansambline ve ayrıca er bir insanğa. Qıymetli dostlar, daa bir kere hatırlatam, Kökköz çalğı taqımı edi bugün bizim musafirimiz. Ve yayınımıznıñ soñunda biz sağlıqlaşar ekenmiz, lâkin bizim ustalarımız daa bir acayip nağmeni sizge bağışlaylar. Bir aftadan soñra kene de körüşerik.